ib zaj neej neeg hais pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe tias yawg Xaiv ua lam ceem deev maum nyuj. Yog li no kuv yuav coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib no mus rau thaum xaus seb ho yuav hais tau lom zem li cas rau li cas. Thiab tsis tas li ntawd, leej twg tsis tau nias tiv tam rau kuv los yog das nkib rau kuv, ho pab nias tiv tam thiab das nkib rau kuv thiab. Thaum twg kuv ib qho twg tshiab tshiab, YouTube thiaj li yuav ceeb toom ncaj qha tuaj mus rau koj ua ntej. Yog li no los peb sib cog mloog zaj neej neeg no thaum pib mus rau thaum xaus seb ho yuav tham tau lom zem li cas rau li cas. Nyob rau lub caij nyoog 1990 tawm ntawd tab tom yog lub caij nyoog uas lawv hais tias cov nyuj cov twm tseem tab tom pib muaj nqis, ces yawg Xaiv kuj yuav tau ib tug poj niam, neej tsa kuj muaj nyuj twm coob coob, ces neej tsa kuj muab cov nyuj cov twm ntawd rau yawg Xaiv nkawd coj los ua noob neej. Ces yawg Xaiv nkawd kuj los ua neej, nkawd kuj los tu muaj hmoo thiab nyuj twm kuj nroo ntws li luag tej. Tab sis nyob rau lub caij nyoog ntawd ces yawg Xaiv poj niam tseem los nyob nruab hlis lawm, ces tsis muaj leej twg nrog yawg Xaiv mus zov nyuj, yawg Xaiv ib leeg xwb, ces yawg Xaiv niaj hnub mus zov yawg Xaiv pab nyuj. Rau qhov koj tsis mus zov ces nws yuav mus noj luag tej qoob tej loo, ces yawg Xaiv thiaj li tau mus zov pab nyuj ntawd. Ces yawg Xaiv mus zov zov pab nyuj, ces yawg Xaiv thiaj li tau mus zov zov, ces pab nyuj ntawd kuj muaj txog xya yim tus lawm. Ces muaj ib hnub muaj ib tug me nyuam xyuas nyuj xyab seeb, ces yawg Xaiv pheej muab nws kov kov, muab nws plhws mus plhws los, ua cas tus me nyuam nyuj ntawd pheej tsa tsa tw. Yawg Xaiv ntsia ntawm nws lub pob tw ua cas ho o o thiab ho tsa tsa tw. Yawg Xaiv, ab, ntshe tus me nyuam nyuj no ntshe nws yuav thab kuv hos. Yawg Xaiv thaum los yawg Xaiv ya niag khoom coj los twb nkaus rau me nyuam nyuj khiav ib sab lawm, tsis laib ua thiab. Yawg Xaiv, ab, cas nws niam muaj plhus luaj ne. Yawg Xaiv thiaj li xav tag los xav thiab, mus txhom los pheej tsis tau lawm. Ces muaj ib hnub ces yawg Xaiv thiaj li mus txiav tau ib co nqaj ntoos coj los mus thom, coj los ua ib lub chaw ti ti, ces yawg Xaiv thiaj li muab tus me nyuam nyuj ntawd ntxias ntxias ntsev rau nws noj, muab nws cuab cuab coj mus nkag rau hauv lub lam ceem ti ti ntawd lawm. Ces yawg Xaiv thiaj li rov qab mus muab nws plhws plhws mus plhws los, muab nws khi khov khov ua cas nws ho tsa tsa tw li qub thiab. Yawg Xaiv ntsia mas, ntwj, cas niam ntxim hlub luaj li os. Yawg Xaiv thiaj li rov qab muab nws tus ko tw tsa hlo saib khav khav cas zoo nkauj tag npaum li. Yawg Xaiv thiaj li muab kiag yawg Xaiv rab me yaj phom thau hlo los twb nkaus rau tib tsij me nyuam nyuj ntawd pob tw. Cas hnov tus me nyuam nyuj quaj ab ib suab, cuag li muaj leej twg los nkaug nws, ces nws tib txoom pw los tsis dhau, rau qhov yawg Xaiv twb muab ua lub lam ceem ti ti lawm. Ces yawg Xaiv thiaj li ua kiag ntawd ces nws pheej nti tas zog thaub mus thaub los los, tab tom thaub los tom no ces tab tom los mus nkag tob xwb, ho dua tod los yawg Xaiv mam maj mam txav lawv qab. Ces yawg Xaiv ntawd thiaj li muab tus me nyuam nyuj ntawd deev ntawm lub lam ceem ntawd, deev tag yawg Xaiv mam li rov qab muab nws tso mus noj zaub. Txij kiag thaum yawg Xaiv muab tus me nyuam nyuj ntawd deev deev los, ces yawg Xaiv thiaj tsis nco qab los tsev lawm. Ces yawg Xaiv poj niam thiaj li xav hais tias, ua cas zaum no es kuv tus txiv yuav mus zov nyuj pw rau nram lub tsev teb nram yuav ntev luaj tsis los tsev lawm, tsis yog nws muaj mob los ua cas es nws pheej tsis los tsev li los. Li ntawd ces yawg Xaiv poj niam thiaj li tau tso lus rau lawv hais tias, nej mus nram peb daim teb nrad es seb puas pom yawg Xaiv yug nyuj nrad, yog pom no kom yawg Xaiv los tsev, peb cov niam tub nco nco yawg Xaiv li. Rau qhov nws mus tau plaub tsib hmo no lawm, me nyuam los tseem mos mos thiab tsis muaj leej twg los nrog kuv tu me nyuam kom nws los es pab kuv tu me nyuam thiab los saib xyuas me nyuam ib hmo tej nws mam rov qab mus saib nws cov nyuj. Ces lawv thiaj li tau mus txog nram yawg Xaiv cov nyuj ces pom yawg Xaiv kuj zaum zov nyuj xwb tsis tau pom yawg Xaiv ua dab tsi. Ces lawv thiaj hais rau yawg Xaiv hais tias, koj poj niam hais tias kom koj mus pem tsev es tej me nyuam nco nco neb lawm, rau qhov koj tuaj zov nyuj ntev ntev es koj tsis mus tsev, es koj cov me nyuam nco nco koj thiab neb tus me nyuam me me quaj txob txob li, kom koj mus ib hmo tso koj mam li tuaj. Ces thaum ntawd yawg Xaiv thiaj li hais tias, ua li los ua ntawd ces kuv mam li los, rau qhov nyuj coob coob ces pheej zov nyuj es tsis tau khoom los xwb. Ces lawv pom yawg Xaiv lub las ceem me me ntawd lawv tseem hais rau yawg Xaiv tias, es koj ua lub me nyuam las ceem no dab tsi? Yawg Xaiv tseem hais tias, kuv ua lub no ces coj los mus chaws cov me nyuam xyuas nyuj thiab cov me nyuam heev nyuj uas nyuam qhuav loj ntawd, nws loj lawm ces tsis muab chaws ib tsam lwm hnub loj nto zog ces yus chaws tsis tau. Ces lawv tseem xav hais tias ntshe yog li ntawd xwb. Ces lawv mus liaj mus teb lawm ces yawg Xaiv cas xav tias, zaum no kuv cav dag tau lawv thiab yom, rau qhov qhov no twb yog qhov kuv ua kev zoo siab rau me nyuam nyuj wb xwb. Ces yawg Xaiv zov zov nyuj twb yuav tsaus ntuj ces yawg Xaiv muab pab nyuj tav coj los kaw tag ces yawg Xaiv thiaj li los tsev. Yawg Xaiv los txog tsev, yawg Xaiv poj niam thiaj nug yawg Xaiv hais tias, koj txiv, koj mus dab tsi es cas koj pheej tsis los tsev lawm? Koj niam, cov niag nyuj coob coob thiab pheej zov nyuj ces tsis khoom los xwb, rau qhov koj los lawm ces tag kis mus lig lig tej nyuj tshaib tshaib plab. Ces yawg Xaiv poj niam tias, yog li ntawd ces koj txhob mus, mus ib ob hmo xwb koj los tsev thiab, rau qhov tus me nyuam mos mos me nyuam tseem txob txob hmo ntuj. Yawg Xaiv tias, ua li mas koj niam, kuv mus ib ob hmo xwb mam los lawm. Ces muaj ib hnub ces yawg Xaiv rov qab mus txog nrad, yawg Xaiv rov qab mus zov zov nyuj ntawm qhov qub. Ces yawg Xaiv kuj tsis paub hais tias yuav muaj neeg mus yos hav zoov los tsis muaj li. Yawg Xaiv thiaj li rov qab muab tus me nyuam nyuj ntawd cab nkag kiag rau yawg Xaiv lub las ceem, ces yawg Xaiv rov qab muab deev. Thaum ntawd ces yawg Xaiv yeej muab nws deev deev lawm ces tus me nyuam nyuj thab tshua ntshai lawm. Ces tus me nyuam nyuj deev tag los me nyuam nyuj nyob li qub lawm xwb. Ces hnub ntawd ces yawg Xaiv thiaj li muab cab coj mus deev, cas tus me nyuam nyuj cas nyob tsaj twm zoo zoo. Yawg Xaiv cas rau siab nco plawv plo rau. Muaj ib tug neeg tuaj mus yos hav zoov pom, npab cas pom yawg Xaiv pheej npuab ntawm nws me nyuam nyuj pob tw, rau qhov nws tsis nyob ze ze, nws pheej nyob ib phaj roob ntsia xwb ces npab pom yawg Xaiv pheej ua li ntawd yog dab tsi no, tsis yog nws nrog me nyuam nyuj pw ua ke los? Ces niag ntawd xav li ntawd ces niag ntawd maj mam nqis los ces los cas ho ntis lawm ces los txog yawg Xaiv ho twb los nyob tib pob nws me nyuam nyuj, tseem nyob nws me nyuam nyuj qhov qub. Ces yawg Xaiv hais tias, koj mus dab tsi los? Twb yog kuv mus yos hav zoov los kuv pom koj nyob no kuv los xauj koj xwb. Ces yawg Xaiv xav hais tias ntshe nws tsis tau pom ces yawg Xaiv tias, los koj mus yos puas tau dab tsi? Kuj tsis tau thiab, rau qhov lub caij no ntuj los los nag lawm thiab ces kuj tsis muaj dab tsi lawm. Ces niag yawg ntawd los txog pem tsev ces niag yawg ntawd thiaj los mus hais rau yawg Xaiv poj niam hais tias, ua cas kuv nyob deb deb pom es zoo nkaus yawg Xaiv pheej npuab ntawm nej cov niag me nyuam nyuj xyuas nyuj pob tw, xyov yog nws ua dab tsi, xyov yog nws muab tuv nyuj los yog muab zuam nyuj li, kuv kuj tsis paub khav thiab, kuv nyob deb deb ntsia xwb ces kuv los ces ploj lawm. Kuv los txog nws nyuam nyuj kuj nyob ntawd, nws kuj nyob nws thiab, nyias kuj nyob nyias thiab. Ces thaum ntawd yawg Xaiv poj niam tias, ntshe yog me nyuam nyuj xeeb xeej nws pheej xauj pheej de nyuam tus nyuj ntawm tej nyuj xwb os. Thaum ntawd ces yawg Xaiv poj niam hais ntawd rau yawg Xaiv tag, rau niag yawg ntawd tag ces hmo ntawd yawg Xaiv thiaj rov qab los tsev. Ces yawg Xaiv poj niam thiaj tias, Koj txiv, koj mus zov nyuj no ua tib zoo zov, txhob ua dog ua dig na, tsam muaj neeg pom ces yus txaj muag lawm. Yawg Xaiv tias, Koj ruam los koj ntse nws, koj ho yuav hais ko rau kuv lawm. Luag mus zov nyuj luag zov ncaj zov ncees na, hais tsis li ntawd. Hais tsis hais tiag mas, rau qhov yus ua neeg nyob ua neeg laus lawm ua dab tsi ua xuam xim ib tsam txaj muag rau teb rau chaw. Yawg Xaiv tias, Tsuav, txhob hais lus. Ces yawg Xaiv los txog los yawg Xaiv yeej tsis nrog yawg Xaiv poj niam pw li lawm, rau qhov yawg Xaiv yeej paub hais tias pw los yeej tsis thooj li yus ua tus nrad, tus nrad mas nws tseem yog ib tug me nyuam nyuj thiab tseem ceev ceev li mas zoo heev. Ces yawg Xaiv thiaj li thab pw ces yawg Xaiv poj niam los ces tis thab thab los yawg Xaiv tias, Me nyuam mos mos nyob twj ywm nyias pw nyias. Ces yawg Xaiv pw tib pob ib hmos kaj ntug. Dhau qhov ntawd los ces yawg Xaiv thiaj rov qab mus zov nyuj, ces yawg Xaiv poj niam thiaj li mus nyas. Nyas nyas cas muaj ib hnub pom yawg Xaiv cab tus me nyuam xyuas nyuj ntawd rov qab nkag rau nram lub las ceem. Cas cia pom yawg Xaiv cia li muab yawg Xaiv rab yaj pho thau hlo los twb nkaus me nyuam nyuj pob tw, muab me nyuam nyuj ntawd deev plaws plo. Ces yawg Xaiv poj niam pom ces yawg Xaiv poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, tos es koj tuaj zov nyuj es koj los txog tsev koj niam tsis thab kuv kiag lawm os, vim yog koj ua no ne yom? Yog koj ua no lawm mas kuv tsis yuav koj kiag na. No ces yawg Xaiv poj niam hais ntawd rau yawg Xaiv, yawg Xaiv tias, Thov lauj koj niam lauj, rau qhov kuv tuaj zov nyuj ces kuv ib leeg ces nyob nyob ces tej thaum xav xav ces kuv cia li ua lawm. Es thov koj txhob muab hais rau neej rau tsav thiab koj txhob muab hais rau sawv daws hnov, thiaj li yuav tsis txaj muag es txij no mus kuv mam li tsis ua lawm. Nyias cog nyias nco nyias lus na. Yog tias koj tseem ua thiab es kuv tseem pom thiab ces kuv muab koj mus hais rau neej rau tsav kuv tsis yuav koj lawm lauj. Ua li los mas. Ces txij kiag ntawd los ces yawg Xaiv poj niam pom ces yawg Xaiv poj niam yeej xu siab rau lus. Ces yawg Xaiv poj niam yeej hais kiag tias, Koj txiv na, yog koj ua li no lawm ces xu siab dhau lawm. Ces koj nyob koj nram no koj txhob los pem tsev os. Yawg Xaiv niag poj niam hais ntawd, yawg Xaiv thiaj hais rau yawg Xaiv poj niam tias, Koj niam, txog ntawd mas nyob nyob qee zaus luag ib zaug xwb yus tuaj pom yus tseem hais tsis koj na, twb yog luag cov nyob nram no luag nco nco yus luag ua xwb lauj. Los txhob ua li ntawd lawm, ua ntawd ces kuv yuav tsis yuav koj, kuv yuav tsis nyiam koj lawm. Ces yawg Xaiv poj niam thiaj li hais ntawd rau yawg Xaiv tag ces yawg Xaiv nkawd thiaj li sib tham sib tham tag ces nkawd mus rau tom lub tsev teb ces nkawd mus ua su noj tag ces yawg Xaiv tsaus ntuj ces yawg Xaiv thiab yawg Xaiv poj niam nkawd thiaj los tsev. Los txog tsev ces yawg Xaiv mas txaj txaj muag kawg nkaus, rau qhov yus yog ib tug txiv neej yawg es cas yus ua dog ua dig ua ntawd ces luag yuav txaj muag rau yus tus kheej. Ces yawg Xaiv thiaj li ua ib siab tsis ua ntxiv lawm, yawg Xaiv thiaj li tso tseg kiag txij kiag npaj ntawd los. Ces yawg Xaiv nkawd thiaj li tu yawg Xaiv nkawd pab nyuj los muaj nroo ntws ib yam luag tej. Yawg Xaiv thiaj li tsis kam deev muaj nyuj lawm, rau qhov deev ib tsam yus tej poj niam los yog luag tej sab nraud tuaj pom ces luag tej yuav hais yus thiab yuav txaj muag. Zoo rau qhov yus poj niam pom xwb es yus poj niam thiaj tseem npog yus lub qe, yog tias yog lwm tus pom ces ntshe lawv twb muab yus coj mus rhuav rau neej rau tsav, twb muab coj mus hais ces ntshe poj niam wb twb sib nrauj tag lawm. Yog li no kuv zaj neej neeg ntawm no kuv thiaj li tau muab hais los tso tseg li no xwb. Foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.